Hai bala youtuber nama berita kita semua arap kita gerai nyamai lantang senang lebih agi kita ke baru ngaga channel youtube kediri empu au arap ke kita mujur aku bedau mujur taja udah bisi tiga channel youtube agi ka belajar agi mayuh ti ka temu aku. Lebuh kita nyadi youtuber lebuh kita ngaga youtube Lalu bisi konten kita pemadu enggai meda orang unlike kita empu video. Betul ke enda? Mayuh bala kita nanya aku, keni chara kitai ka nemu sapa orang ka unlike nya ku kita nganu aku. Aku tuchum aja. Nama kebuah aku tuchum? Laban aku pun sama baka kita suba. Sama baka kita suba chukup enggai meda orang unlike. Ambil ku chunto ah, video nya Dah tembu di edit aku, di upload aku, di schedule aku jam enam iya keluar em ku chunto. Aku upload iya jam satu. Ari jam satu, dua, tiga, empat, lima sebedau pansut pukul enam udah empat lima iko orang unlike. Pedis amat ati. Ku ati kitai nama kebuah dek unlike video aku dek empu bedau meda dek udah unlike. Ni patut buka nya ku kitai. Ringat kita dia. Tang siti rahsia ku madah ke kitai ke nyadi youtuber. Anang sekali-kali kita ringat pedis ati ngagai orang unlike. Nama kebuah? Laban orang ke unlike video nya pan Meri royalti ngagai kita. Haa. Mayuh anak nemu. Okey. Jadi ba aku, ni ibuh kita kiruh ka ngiga sapa orang nya, sapa channel YouTube orang nya, giga kita search, kita setting. Aku suba sampai ngiga ba nama nya uhh content ari orang Indon. Mungkin ni bagaimana untuk mencari siapa yang unlike. Mayuh. Ukai kitai aja, orang Indon pun mega nya pedih ati. Tang ba aku, penemu aku lah nanu penemu orang seberai din, sida Indon nemu orang ke udah lama nyadi YouTuber. Ba penemu aku, manah sida iya unlike nya. Nama kebuah lebuh sida iya unlike, sebedau sida iya unlike video nya, sida iya udah masuk di dalam dek empu channel YouTube. Lebuh sida masuk muka ngagai dek empu channel, masuk dek empu content video ke baru nya, sida iya udah muai sida empu data dia. Aku pun heran suba. Ai, ku aku. Kekadang 24 jam aku bedau uhh nama nya iya di schedule ku, iya bedau pansut. Ambil ku contoh, aku uhh nama nya tadi upload diatu pukul 11.38 kena 29 bulan iya keluar pagila. Lebuh pingat tuai mayuh gaga aku mung nya. Tang aku tekenyit. Eh. Taja pan bedau di nama nya jam iya dibuka, bedau dipeda orang, udah bisi nama nya udah bisi royalti masuk. Ai. Aku heran. Ari ni royalti tu masuk neh. Udah nya aku nanya kaban aku, Cikgu Richard Tias. Cikgu, perasan ke enda dek ke ku nguna taja bedau nama nya bedau maya iya show tang udah bisi duit ah masuk ke ku nguna. Au nya meh cikgu ku iya ngena aku. Orang nya ke meda berunding deh nemu nama kebuah ke ku nguna iya pan sama meh iya setuju kami dua. Orang ke dulu like nya tauka orang unlike nya iya ke batang orang unlike nya ah sama. Bisi meri royalti ngagai kitai. Manah nya. Anang kitai pedis ati ngagai orang unlike. Patut nya terima kasih ngagai orang ke unlike video kitai laban sida iya udah tumu-tumu meri royalti ngagai kitai. Manah. Aku makin mayuh orang unlike makin manah agi bisi kontribusi. Kadang-kadang aku tu tadi uhh selalu screenshot screenshot uhh komen-komen orang nya pun siti ari chara kena kitai niki ke kitai empu view. Nama kebuah? Lebuh kitai screenshot ambi ke chunto engkah kitai ba Facebook. Udah engkah ba Facebook orang engkah kitai link dia. Bisi isu lah dia orang ke komen enda manah uhh orang ke meri kritikan. Tang aku selalu enda ga aku meri ke orang ke nama screenshot orang ke jaku-jaku jai jaku kamih nyanggai enda manah. Orang ke meri kritikan ti sedang-sedang. Eh ke manah penemu iya nya ke batang. Iya ba aku manah amat. Uhh sanu nama kebuah dek enda ngaga begitu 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 ke api sepatutnya begitu angle sepatutnya. Aku pikir orang tu pandai. Orang nya pandai manah penemu iya. Nyadi lebuh aku meda penemu iya tadi bisi mengkritik ngasuh aku manah agi, aku screenshot nya engkah ku ba Facebook. Nyadi orang pikir aku enggai meda selalu nya kita screenshot laban pikir orang mindset orang madah eh enggai sanu meda tu ku orang. Tang ke batang nya nya meh komen ke manah. Satu iya madah ke nuan utai ke salah ba nuan. Kedua nya ulih diguna nuan kena narit peninga orang ke meda ngagai nuan empu channel. Beri nuan link dia klik sida link lalu sida dia pun lalu komen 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 mayuh agi komen lama agi sida iya ba content uhh di empu channel dia mayuh agi royalty. Ngam laban kitai ke ngaga youtube tu nang sigi ngiga uhh royalty kelimpah ari kitai tu tadi ngaga content ti meri penemu meri info ngagai orang. Tang siti lah. Anang kitai ngaga komen tau tarik sampai jaku jai, jaku kamih, jaku aaa nya anang. Aaa kitai betalap-betalap penemu nya tau besau jaku nya biasa au anang enggai meda nya au. Ba aku manah laban nya siti ngasuh kitai bepikir lebih aaa tajam agi pagila lusa kitai ka bejimat. Kadang-kadang aku ku meda kita ah aku engkah ke nombor telefon dia. Aa dek meda iya meda video begitu-begitu tu. Aa jang okey betul tu kedai nya ko ku ngun iya. Enda salah aku tu kurang orang nadai orang kereja enggau aku kediri ku aja. Au ari A sampai Z kereja digaga aku. Tu nombor telefon aku nganti dek bisi aa lepa aa dek ngiga aku. Aku ngasuh dek nyadi cameraman. Eh betul ukai ngelanjur nya enda. Enti amat pandai aa diasuh aku ngaga music, diasuh aku ngaga edit video. Kereja ngagai iya wah. Nyadi utai nya tadi nadai pulai ke penanggul ba aku laban kitai ngereja pengawa tu enti ulih ne sigi uhh nama nya tadi mayuh agi orang ke uhh sama nemu ngaga music, ngaga video, ngaga editing orang ke bejaku. Enti meh eh deh sanu becerita ngaga cerita enda baka Thomas Teguh Laka nadai pandai nadai rindu ku ninga deh nya. Oh pia aaa tu tu nombor telefon aku dek pandai cerita okey nusi cerita ngagai aku aku ngirum aaa dek ngirum ngagai aku nya aku post dalam youtube. Nadai pulai kelaya au kitai betimah ka jaku betimah ka jaku biasa menya dek begulai enggau aku pun betimah ka jaku anang aja kitai belaya ne pia ari nya tadi anang sekali kali enggai meda orang ti unlike orang ke unlike nya Ke batang iya udah meri nuan duit royalti. Mayuh ga unlike manah agi. Au nya orang ke komen pan meh nya. Mayuh agi komen manah agi. Tang kadang bisi ga ku off baka enggau aku tadi bisi ga meh aku off uhh baka uhh ke siti-siti ku bisi off aku bisi kebuah lah bisi kebuah. Tang ukai ketegal tai ka negatif tang bisi tuju ke ke bukai au. Nyadi uhh kita ke nyadi youtuber tu uhh ara ka bisi bulih tips ti baru ari aku uhh anang ngiga orang ti unlike nya. Enda ulih ngiga semina dek ulih nemu berapa pemayuh iya uhh mung nya aja. Tang sapa orang nya enda ulih ngiga dek awak ke aja. Semina dek kadang orang ke unlike orang ke meri orang ke meri komen ulih orang ke meri komen tu tadi kadang di block dek. Di block dek. Sebenar iya block nya tadi ukai enda ulih meda iya agi ulih meda tang semina iya enda ulih block aja. Au nya aja. Sema jaku aku selalu ga block orang sema jaku iya tu tadi jaku kasar jaku jai jaku kameh aja aja nya tau block. Kitai block iya, iya agi ulih meda tang semina iya enda ulih komen. Patut iya di block nama kebuah enggai ke utai ke enda manah jaku jaku ke kameh nya tadi selalu dipansut ke iya utai nya enda manah lah au. Nyadi patut di block au. Patut di block Eke unlike nya anang nagah nya. Manah. Meri royalty, meri duit ngagai nuan. Laban eh sida eke unlike nya nemu eh. Sida iya subscribe ah. Aku meda lagu tu tadi baru berapa lama enda lama aja aku upload siti video ba channel VP lagu karaoke ai mata ba hari gawai. Enda bulih seminit ka. Lalu bisi siko unlike. Manah. Nya utai ke manah. Aaa okey. Anang irau, anang takut laban orang alai nya enda ngasuh dek eee nama nya enda ngasuh content. Content nya sigi mungkin nya. Content nya sigi semampai manah mungkin nya. Nadai ngasuh dek aaa irau ti aku mungkin nya. Enti dek enda sigi konsisten mungkin nya ka ke mungkin iya komen, ka ke mungkin iya like, ka berapa iku nama nya. uhh account youtube digaga iya kena iya alai deh nadai ngawa nadai meri impact ngagai dek empu mayuh royalty nadai meri impact ngagai uhh nama nya tadi dek empu peninga enti content ne sigi manah baka pingat tuai ku ne sigi bisi. Nang sigi bisi bu aku eh manah. Bedau keluar dia tu nganti kita meda bedau keluar aku empu nama nya pingat tuai udah bisi berapa iko orang alai dia. Au jadi utai nya tadi ba aku. Aku tu chum ja nyadi aku ngelama tu udah ka madah tang diatu aku madah ke kita awak ke kita tadi kasih aku meda kita ke ke bukai tadi nyo kati mung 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 di dalam group keni cara kita ngiga uhh nya sano bisi PM aku. Aku madah anang anang ibuh ku utai mung kinya kita terus enggau kita empu pengawa ja aku madah ke kita aku empu ruai rumah panjai kitai uhh bisi orang alai. Anu gai eh bedau keluar bisi orang alai udah ah ah dah meda dah meda ah okey lima iko udah alai reti nya taja pen tu bedau keluar okey. Okey sorry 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 okey ukai tanya tu nama nya aku ngiga dulu eh tu udah keluar tu udah keluar sorry sorry uhh tu udah keluar sorry aku ngiga ke bedau keluar ni ke bedau keluar oh semua udah keluar mah magang tu. Semua udah keluar magang-magang udah. Uh, ila lah. Okey nang awak. Okey nang awak. Ah uh, nya tadi pun bisi orang like bisi lima iku tak jauh dah keluar, eh ke baru keluar pun bisi. Ah uh, nang awak. Okey. Oh, arap kitai mujur nyadi YouTuber ba bala mayuh agi nyadi YouTuber mayuh agi kitai tu tak rami agi anak wingking sama bekunsi ke penemu bisi penemu manah bekunsi awak kitai sama nemu au sama Meri peransang enggau pangan diri awak kitai sama maju awak ke ngeramika agi dunya youtuber kitai ba Sarawak Malaysia tu. Terima kasih ari ku Malala subscribe aaa anda bingking subscribe aku sekali aku meda ngurang nya terus aku subscribe dau aku meda tinggi dulu aku subscribe au laban nya tadi mah lebuh kitai udah ati kitai meh kinya enti kitai udah manah subscribe subscribe orang pun meh kinya manggu kitai aaa. Nya ja terima kasih bye bye.